Hello everyone. Today we are going to see some important words. ክንዛረብ ከለና ካብ ዘድልዩና ነገራት ሓደ እቲ ፕራክቲስ ኢልናዮ። ገለ ሰባት ኣዝዩ ብዙሕ ቃላት ይፈልጡ፣ ግን ነፃ ኮይኖም ክዛረቡ ኣይክእሉን። ገለ ከዓ በተን ዘለዎም ውሑዳት ቃላት ብዙሕ ሓሳቦም ክገልፁ ይኽእሉ። ስለዚ ሓደ ፕራክቲስ እዩ። ካልእ ግን ናይ ቃላት ዓቕሚ ወሳኒ እዩ። ስለዚ ሎም መዓልቲ ኮኔክቲቭ ዝኾኑ ከም ኮንጃክሽን ንጥቀመሎም ኣገደስቲ ቃላት ንርኢ ኢና። ናምበር 1፣ despite። Despite ትርጉም in spite of ወይ ከዓ even though ናይ ዝብል ቃል ተካኢ እዩ። Even though something is true ኢልና ሓደ ነገር ከምዚ ይኹን ደኣ እምበር ኢልና ክንገልፅ ከለና ሓሳባት ንጥቀመሉ ቃል እዩ። ኣብ ኣብነት ንርኣዮ። Despite the rain፣ ሕጂ despite the rain ዋላ እኳ ማይ እምበር ወይ ከዓ ዋላ እኳ ማይ ይወቅዕ እምበር ከም ማለት እዩ። ስለዚ despite the rain እንተልና እቲ ኤክስፐክትድ ዝኾነ ዘይኮነ ዘይተፀበናዮ ሪዛልት ኢና ንርኢ። ንኣብነት despite the rain we went for a walk። ማይ ይወቅዕ ኣሎ እንተልናስ ዎክ ምግባር ገዲፍናዮ ወይ ገዛና ፀኒሕና ኢና ንብል፣ we stayed። እዚ ግን ዋላ እኳ ማይ ይወቅዕ እምበር ግን ዎክ ምግባር ኣየቋረፅናን፣ ቀፂልና። ስለዚ ኮንትራስት ንብሎ። እዚ ኮንትራስት ብዝተፈላለዩ ቃላት ስለ ዝግለፅ ዝተፈላለዩ ኮንትራስት ዝገልፁ ቃላት ኣጠቓቕሞም ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። ካልኣይቲ ኣብነት ንውሰድ። She passed the exam despite being very nervous. She passed the exam despite being very nervous. Being very nervous፣ ኣዝያ ፈሪሓ እኳ ትንበር ግን ሓሊፋ። ከምቲ ፈሪሓቶ ነበረሲ ክትተርፍ እያ ትፅበያ። ካብቲ ትፅቢት ወፃኢ ተኮይኑ፣ ኣንፃር ናይ ትፅቢት ተኮይኑ despite ኢልና ንገልፆ። ዋላ እኳ ከምዚ ይኹን እምበር ዝብል ትርጉም ኣለዎ። Despite your reputation, you don't scare me. Despite the weather conditions, the protesters are out. Despite the rain and fog, the air was warm. ካልእ ተመሳሳሊ ትርጉም ዘለዎ ቃል provided። Provided only if፣ እንተ ደኣ ከምዚ ኮይኑ ጥራሕ ዝብል ዓይነት ትርጉም ኣለዎ። ሕጂ ኣብ ኣብነት ዝያዳ ክንፅረልና እዩ። ወይ ከዓ on the condition that እዝን እዝን ስጋዕ ዝተማልአ ከምዚ ክግበር ክከኣል እዩ ዓይነት ቋንቋ ክንዛረብ ከለና provided ንርኢ። ንኣብነት you can go out provided you finish your homework. You can go out፣ ሓደ ቆልዓ ደገ ወፂኡ ክፃወት ናይ ወለዱ ፍቓድ ሓተልዩ፣ you can go out provided that you finish your homework። ሆምወርክካ ስጋዕ ዝወዳእካ ክትወፅእ ትኽእል ኢኻ። ግን ንክትወፅእ ሆምወርክካ ትውዳእ ኣለካ ቅድም ማለት እዩ። እንተወዲኻ ትወፅእ፣ እንተዘይወዲኻ ኣይትወፅን ኢኻ። ስለዚ provided that you finish your homework፣ ሆምወርክካ ወይ ዕዮ ገዛኻ ስጋዕ ዝወዳእካ ክትፃወት ነፃ ኢኻ። ከይወዳእካ ግን የለን እቲ መልእኽቲ ማለት እዩ። ካልእ ኣብነት ንርአ። We will start the class provided everyone is ready. We'll start the class provided everyone is ready. ሓደ መምህር ኣትዩ እቶም 20 ተምሃሮ እንተ ደኣ ስራሕ ሒዞም ኣለዉ፣ ይዛረቡ ኣለዉ፣ ክጅምር ኣይክእልን እዩ። ንኽጅምር እሳቶም ሬዲ ምዃኖም ክፈልጥ ኣለዎ። ስለዚ we'll start the class፣ ክንጅምር ኢና፣ provided that everyone is ready፣ ኩላትኩም ሬዲ እንተ ደኣ ኮይንኩም፣ እንተዘይኮነ ንጅምርና ይስማዕ ኣሎ። ስለዚ ተቐዲምና ዝረኣና ቃል ምስዚኣ ኣብ ስትራክቸር ፍልይ ኣለዎን፣ ትርጉመን ግን ተማሳሊ። ምክንያቱ ክልተ ኮንትራስትድ፣ ከምቲ እንተ ደኣ ኮይኑ ከምዚ ክገብር ኢና፣ ከም ስጋዕ ዘይገበርካ እዚ ኣይትረክብን ኢኻ ዝዓይነቱ ቋንቋ ወይ ከዓ ሜሴጅ ከለና ንጥቀመሎም። The insurance company is willing to make a deal, provided that you spend some time educating their cybersecurity team on how you crack their firewall. I shan't be angry with you, Ronnie, provided that you tell me the truth. ካልእ ምስዚኦም ተመሳሲላ ግን ኔጌቲቭ ዝኾነ መልክዕ ትቐርብ፣ unless። Can you make a sentence using unless? Let's see. Unless ሕጂ ናይ if ኔጌቲቭ እያ። Okay? If you want, you can go. If you want, you can go. እንተ ደሊኻ ክትከይድ ትኽእል ኢኻ። Unless you want ግን if not ማለት እዩ። If you don't want. Okay? ኣብነት ንርአ። You will fail the test unless you study. You will fail the test. ተርፍ ኢኻ። እንተ ኣጽኒዕካ ደይኮን፣ እንተ ዘይኣጽኒዕካ። If not። Unless፣ if not ትኾን ኣላ። እንተ ኣጽኒዕካ፣ if you study። እንተ ዘይኣጽኒዕካ ኸዓ፣ unless you study። ተጽኒዕካ ደኣ እምበር፣ ተዘይኣጽኒዕካስ ኣይክትሓልፍን ኢኻ። ስለዚ unless is exactly the opposite of if. So it is equivalent to if not. One more example. We won't go outside. We won't go outside unless the weather improves. ዌዘር ወይ ኩነታት ኣየር እንተ ደይተመሓይሹ ኣይክንወፅን ኢና። ክንወፅእ ተኮይንና እቲ ዌዘር ቅድም ክመሓየሽ ኣለዎ። Unless the weather improves፣ እቲ ዌዘር እንተ ዘይተመሓይሹ። If the weather improves፣ እቲ ዌዘር እንተ ተመሓይሹ ማለት እዩ። Okay? Unless the weather improves፣ if not the weather improves ይኸውን ኣሎ። ስለዚ ልክዕ ኔጌቲቭ ናይ if እዩ። ስለዚ we won't go outside፣ ደገ ኣይክንወፅን ኢና፣ unless the weather improves። Okay. But I really don't want you reading this unless, you know, something happens. He can beat it in court unless we catch him cold. Which means there's no way they could have found out unless they put someone in their competitor's office. ካልእ ኮኔክቲቭ ምስዚ ተመሳሳሊ ትኸይድ ሲንስ። ሲንስ ሕጂ ብዙሕ ትርጉማት ኣለዋ። ንኣብነት ሓደ ነገር መዓስ ከም ጀመረ፣ I have been living in Kampala since 2010 ተለ ካብ 2010 ጀሚረ ካብ ከም ማለት እያ። ካብኡ ወፃኢ ግን ከም ኮኔክቲቭ ንጥቀመላ ኢና። ኣብዚ ሕጂ ቢኮዝ ዝብል ትርጉም ኣለዋ፣ ወይ ከዓ for the reason that፣ በዚ ምክንያት እዚ ከም ምባል። ንኣብነት since it was late, we went home። መስዩ ስለ ዝነበረ ገዛ ከድና። Okay? We went home because it was late ማለት እዩ። ስለዚ almost the same ናይ ቢኮዝ ትርጉም ኣለዋ። Since it was late፣ መስዩ ስለ ዝነበረ ከም ማለት። Because it was late እውን ክንብል ንኽእል ኢና። Because it was late, we went home። ስለዚ ሲንስ ኣብ ከምዚ ዓይነት ኮምፕሌክስ ሰንተንስ ከም ስለ ዝኾነ ከምዚ ኮይኑ ኣብ ዝብል ኮምፕሌክስ ክልተ ክሎዝ ዘለዎ ሰንተንስ ክንረኽባ ከለና ካብዚ ዕለት ጀሚሩ ካብዚ ወርሒ ጀሚሩ ማለት ደይኮነ ቢኮዝ ማለት እያ፣ ወይ ከዓ for the reason that፣ በዚ ምክንያት እዚ ከም ምባል። ንኣብነት we went home since it was late፣ ሌት ብምዃኑ ምክንያት ወይ ደንጉ መስዩ ስለ ዝነበረ ከድና። ስለዚ it's exactly like because። Let's see one more example. She stayed inside since she was feeling sick. She stayed inside፣ ኣብ ገዛ ፀኒሓ ኣይወፀትን። Since she was feeling sick, because she was feeling sick፣ ቁሩብ ይፅላኣ ስለ ዝነበረ ወይ ፅቡቅ ስምዓ ስለ ዘይነበረ ኣብ ገዛ ፀኒሓ። ስለዚ since is almost because here. Mr. Litt, we were willing to look the other way, but since you have come in here and threatened me, I'm going to take legal action of my own. I'm borrowing my neighbor's phone since she has two, but I'll get a new one when I get my next paycheck. Can I go out since this place is dry? Next, so. So is result። ቃል ብቃሉ ብትግርኛ ስለዚ ከም ማለት እዩ። For this reason, as a result። ሕጂ for this reason ኢሉ so ስዒቡ ዝመፅእ ስቴትመንት ውፅኢት እዩ፣ ሳዕቤን ናይቲ ቀዲሙ ዝተጠቕሰ፣ ሳዕቤን ናይቲ ቀዲሙ ዝተጠቕሰ። ንኣብነት it was cold, so I wore a jacket. It was cold, so I wore a jacket። ዛሕሊ ነይሩ፣ ስለዚ ጃኬት ገይረ። So ድሕሪ ምባልና ዝመፅእ ሳዕቤን እዩ፣ ብምክንያት ተቐዲሙ ዝተጠቕሰ ነገር ዝኾነ ምዃኑ። ካልኣይቲ he was tired, so he went to bed early. He was tired, so he went to bed early። እዘን ስቴትመንት እዚአን ተገልቢጥናየን ኣክንዲ he was tired ኢልና ንጅምር he went to bed early ብቕድሚት ተምፂናያ እታ ኮኔክቲቭ ትቀየር ኣለዋ፣ so ትቀየር ኣለዋ። ምክንያቱ so he went to bed early እቲ ሳዕቤን ክመፅእ ከሎ ጥራሕ ተገልግል። ተገልቢጥናዮ ንርኣያ ሕጂ። He went to bed early dash he was tired. He went to bed early, so he was tired ትርጉም የብሉን። He went to bed early ቀዲሙ ኸይዱ because he was tired ንሕና ሕጂ። ስለዚ እታ ምክንያት ብድሕሪት ተመፅያ because he was tired፣ እታ ምክንያት ብቕድሚት ኮይና ሳዕቤን ኮይና ነቲ ስለዚ ኢልና ሳዕቤን ከጥፈና so ንጥቀም። ስለዚ so and because ኣብ ክልተ ገጻት ኣለዋ ማለት እዩ። Yeah, my husband had to come for work, so we thought we'd make a little vacation of it. You don't like pain, so we take hair away from babies. Mike hadn't signed up for the interview on time, so he pretended to be one of the other associates on the list. ካልእ ብብዝሒ ንጥቀመላ ኢፍ እያ። ኢፍ ክሎዝ ኣዝዩ ሰፊሕ ስለ ዝኾነ ሕጂ ሙሉእ ክንርኢ ንኽእልና፣ ግን ብሓፈሽኡ ኢፍ እንተ ማለት ምዃኑ ኣብ ገለ ኣብነታት ክንርኢ ኢና። Used to talk about a condition or possibility፣ ወይ ብዛዕባ ኮንዲሽን ወይ ብዛዕባ ተኽእሎ። ኮንዲሽን ማለት ኩነታት ማለት እዩ። እዚ ኩነታት እዚ እንተ ተማሊኡ ከምዚ ክግበር ከኣል እዩ፣ ከምዚ እንተ ጌርካ እዚ ክትረክብ ኢኻ ክንብል ከለና ኮንዲሽን። እዚ ንክትረክብ ክትገብሮ ዘለካ ነገር ክንጠቅስ ከለና ኢፍ ንጥቀም። ኮሞን ንጥቀመላ ኩሉ ግዜ ንብላ ኣብነት፣ ኢንፋክት ብዙሕ ግዜ ሰማዕና ኣብነት፣ if you study hard፣ እታ ትቕፅል ርእይቲ እያ። You can simply add it. If you study hard፣ ተፅኒዕኻ፣ you will pass the exam። ስለዚ ንክትሓልፍ ተፅንዕ ኣለካ። እቲ ንክትሓልፍ ክግበር ዘለዎ ነገር ብኢፍ ይግለጽ። ኢፍ ብድሕሪት ከነምፅኦ ከለና እውን the same እዩ። ከምታ ናይ ሶን ቢኮዝን ኣይገላበጥን እዩ። It's the same meaning ዋላ ተገልበጥናየን። I will call you if I arrive early. I will call you፣ ክድውለልካ እየ፣ if I arrive early፣ ኣብ እዋነይ እንተበፂሐ። ክድውለልካ እየ ኣብ እዋነይ ተበፂሐ። ዋላ ተገልቢጥናዮ same። If I arrive early, I will call you። ቀልጢፈ ተበፂሐ ክድውለልካ እየ። ክድውለልካ እየ ቀልጢፈ ተበፂሐ። ኣብዚ ሕጂ ዋላ ተገልበጥናየን እታ ኢፍ ኩሉ ሻዕ ምስታ ኮንዲሽን እንዳኸደት ንቕድሚት ንድሕሪት ግን ኣይትቕየርን እያ። She says if I study hard, I will speak English just as good as she does. Yeah, I figure if I study high, take the test high, get high scores. Right? Right. But what if she is the one? One more, yet. Yet so far ከምዚ ስጋዕ ሕጂ ማለት ክኸውን ይኽእል፣ but ክኸውን ይኽእል፣ ኣብ ሰንተንስ ክንሪኦ ኢና። It shows contrast or something surprising. Okay? Yet ስጋዕ ሕጂ ከም ማለት up to now ዝብል ትርጉም ኣለዎ። He is young yet very responsible. ንእሽተይ ከሎስ ኣዝዩ ሓላፍነታዊ። ሕጂ ኣብዚ ልክዕ but ዝብል ትርጉም ኣለዋ። He is young፣ ንእሽተይ እዩ። Yet ኮይኑ ግን very responsible፣ ሓላፍነታዊ፣ ሓላፍነት ዝስከም። ስለዚ ልክዕ ናይ but ትርጉም ሒዛ ኣላ ኣብዚ። ኣብ ዝበዝሕ ሰንተንስ ንሪኦ ግን ስጋዕ ሕጂ ዝብል እዩ። ንኣብነት the task was difficult yet she finished it. እዚኣ እውን ካልኣይቲ ናይዛ ቀዲምና ዝጠቐስናያ። The task was difficult፣ እቲ ዕማም ኣዝዩ ከቢድ ነይሩ። Yet she finished it፣ ግን ወዲኣቶ። ዋላ ብርቱዕ ከሎስ ብሓፂር ግዜ ወዲኣቶ። ሕጂ ናይ but ትርጉም ሒዛ ኣላ። እቲ ካልእ ትርጉም I haven't finished yet። ሕጂ እዚ ኮኔክቲቭ ዘይኮነ I haven't finished yet ተልና ግን ስጋዕ ሕጂ ኣይወዳእኩን ኣለኹ። Have you finished yet ተልና ስጋዕ ሕጂ ወዲእኻ ዲኻ ወይ ኣይወዳእኻን ዲኻ ንምባል። Up to now ዝብል ከዓ ብካልእ መገዲ ንጥቀመሉ ማለት እዩ። No, what I'm saying is, don't you think it's a little odd that the ice hasn't melted yet? Oh, you guys, you can't leave yet. ስለዚ እዞም ኮኔክቲቭ እዚኦም ኣብ ሰንተንስ እንዳእተና እንተ ደኣ ፕራክቲስ ጌርናዮም፣ ብተደጋጋሚ እንተ ደኣ ኣብ መልሓስና ክንመልኮም ክኢልና፣ ምክንያቱ ኣብ ርእስኻ ምምላኽ ዝቐለለ ነገር እዩ። ኣብ ርእስና ዘሎ ፍልጠት ናይ እንግሊሽ ምስቲ መልሓስና ዘሎ፣ ምስቲ ክንብሎ ንኽእል ተወዳዲርናዮ ኣዝዩ ዝወሓደ እዩ። ስለዚ listen and repeat እንዳበልኩም ነዚአን እንዳደገምኩም ኩሉ ሻዕ ኣብ ዝተፈላለዩ ኣጋጣሚታት ብትኽክል ክንጥቀመለን ምእንቲ ክንክእል ምልምማድ የድሊ። See you in the next video.